Дьаармыйа барыы баар куһаҕана эбит этэ. Айылыгынааҕы дьоннор ат үрдүө түһэ-түһэ сой бары баран хааллылар. Айылыкпыт ийэ кураанахсыйа хаалла. Бу куһаҕаны сүркэтин. Оҕо дьахтарыттан ытаһан соҥоон эрэ хааллыбыт. Дьонтон ыла тоҕо олорор баар буолуо дуо? Үөрэх да хаалла, туох да хаалла, наар үлэ. Онно оскуола диэни иккис кылааска үөрэнэр аттахпына ууратан кээспиттэрэ дьонум. Нуормалаан сиэри көстүү киилэ бурдугу. Бастаан сүүһү көрдөрбүттэрэ. Онтон кэнники буотун эр киһи курдук биригээдэ үлэтигэр барбыттара. Мас тиэйиитэ диэн, от тиэйиитэ диэн туох да буотун кыһын тоҕон өлөнүмээри сордон оччолорго ас да уһуох, таҥас да уһуох. Хата аҥам ол кэм балыкчыт иҥин буччут этэ. Үнүөнэн балыктаах харгытын өлөрбөтө. Онтон атын оннооҕор булуох буотун сыалай эр дьонно харгыны өлбүттэр этэ. Саас ыам ыйыгар этэ. Ыһыыга сылдьар кэммин. Онно Хайылыкка көһөн кэм эрдэ. Онно дьиэлэнэн олороммут, онно кэлэн дьэ кыайыы буолла диэбиттэригэр дуо, туох да буотун ытыспыты тааныы бөҕө үөрүүгэ чэпчээһин бөҕө. Буоту дьомо бары кэлбиттэрин курдук санааһын буолла. Кэлиэхтэрэ дуо, бэт аҕыйах киһи кэллэ.